Kia ora mai anō, kei te hiahia a Te Arawa waka ki te whakatū whare pāremata hei whakakotahi i te iwi kia kotahi te kōkiri whakamua. Me te aha, kei reira hoki ngā whanaunga o Waikato Tainui e tatari ana ki te tautoko me te āwhina i a rātou. Ko te whakakotahitanga o te iwi o Te Arawa kei te kōkiri ake i te heamana o ngā roto o Te Arawa. I whakaaro ake me pēhea e taea te whakakotahi i a Te Arawa i roto i wā rātou mahi whiriwhiri, ā, ana kia pai te ahu ā-mua mō ngā kaupapa whānui maha kei roto rā i a Te Arawa. Mō te Whare Paremata o Waikato-Tainui e toru ngā mema nō ngā marae katoa ka whakakī ngā tūru o te Kauhanganui. Mai rā anō a Rāhui Papa i noho hei mema mō te Paremata o Waikato-Tainui, katahi anō ka whakahokia hei mema matua. He tino hua kei roto. Ko te whakakotahitanga ko ia tīrā te mea nui. Kia whai reo ngā iwi katoa i roto i tērā o ngā kaupapa, ana ko ia pea he oranga mō roto i a Te Arawa, i a tātou e neke whakamua nei. Ko te rangahau i ngā ture o te paremata hou o Te Arawa te mahi nui kei mua i te aroaro. Ahakoa kei reira te ture o te Pākehā, kei te pai tērā, engari me kaha a Te Arawa ki te whai i ōna ture anō i waihotia nei wā tātou mātua tūpuna. Wā tātou koeke. I runga i ngā tikanga kei waenganui rā i a Te Arawa. Arā ngā piki me ngā heke o te kauhanganui, arā hoki ngā hua i roto i ngā wāhanga whakatupu marae, mahi pakihi me te mātauranga. E tautoko ake ana i te whakaaro i roto i a Te Arawa, ā, me te mea nei, mehemea ko ia tēnei te huarahi e whāia nei e Te Arawa, ā, ka tutuki i a ratou, i runga i te manawa tina o ngēnā o ngō tātou huānga o roto o Te Arawa, ko Tainui me Te Arawa, he kotahi nei i roto i ō tātou tātai whakaheke, ā, i roto i ō tātou whanaungatanga. Ko te whanaungatanga i waenga i ngā mema katoa o te Paremata te maruāpō nui, mēnā e hiahia ana ngā iwi ki te whakatutuki i te whakakotahitanga. Pōtaka Maipi, Te Karere.